Cric-crac, l'histoire est hors du sac. La biche blonde et le grand lion. Il y a bien longtemps, vivait dans un pays qui ressemble à l'Afrique et dont les hommes ont oublié le nom, un lion si beau, si fort, si orgueilleux, que tout le monde, le buffle comme la gazelle, l'éléphant comme le crocodile, et même les arbres de la jungle, tout le monde l'appelait le grand lion. Ces simples mots murmurés par le vent faisaient bondir les antilopes jusqu'à l'horizon. S'il arrivait qu'un tigre voie en rêve le grand lion, il ne dormait plus que d'un œil. Le grand lion, lui, dormait très bien dans sa tanière, d'un sommeil sans rêve ni cauchemar, dont il émergeait à la fin du jour, frais et dispos, prêt à partir pour la chasse. Malheur à la gazelle qui n'avait pas vu la nuit venir. Elle ne verrait pas non plus le jour se lever. Avant même que la lune ne soit haute dans le ciel, une patte puissante enverrait au paradis des gazelles son âme tendre. À elle l'honneur de servir au grand lion de souper. Mais depuis quelques jours, le lion soupait sans entrain, par habitude plus que par goût. Il était toujours aussi beau, aussi fort, ses muscles jouaient avec la même facilité sous son pelage roux et sa crinière brillait toujours au clair de lune. Mais dans ses larges yeux sombres comme un lac sous les arbres, s'il y avait toujours de l'arrogance, il y avait quelque chose en plus, peut-être de l'ennui, ou alors de l'attente. Qu'attendait-il? Ce soir-là en particulier, un soir dont toute l'Afrique se souvient, les éléphants en parlent encore à leurs petits, il avait pour la première fois rêvé. Mais voilà, du rêve délicieux, il ne lui restait plus qu'une impression délicieuse justement, et qui lui échappait. Une bonne heure encore le séparait de la nuit. Allait-il essayer de dormir à nouveau? Non. Il allait voir à quoi ressemblait le paysage 1 heure avant la fin du jour. Il n'avait pas fait 2 pas que le vent et les feuilles répétèrent aux oreilles dressées des antilopes et des jeunes girafes. « Le grand lion arrive! Le grand lion arrive !» Ce fut la fuite éperdue de tout ce qui court, de tout ce qui bondit, de tout ce qui vole. Le grand lion eut comme un sourire et l'idée le traversa de chasser plus tôt. « J'ai le temps, dit-il. » Et comme il l'avait dit à haute voix, tout ce qui vole, tout ce qui court, tout ce qui bondit, bondit plus haut, courut plus vite, vola plus loin. Il avançait le long de la rivière, et un grand lion à l'envers le suivait dans l'eau, les pattes sous les siennes. Il regarda son reflet et leva un sourcil. Le reflet fit de même. Mais comme l'eau tremblait un peu, le sourcil trembla lui aussi. Allons, le grand lion du fleuve ne me vaut pas. Et il poursuivit sa promenade. Je chasserai tout à l'heure. Pourtant, à 50 mètres devant lui, toute dorée par le soleil couchant, une biche croquait les feuilles d'un buisson. Les feuilles ou les fleurs? Mais que mange-t-elle? Elle ne m'a pas vu encore. Il approcha davantage, guettant le recul de la biche. 1 pas de plus, 2 pas de plus. Ah, ça, elle ne me voit pas. Elle ne me sent pas non plus. Il est vrai que ces feuilles qu'elle mange ont une si drôle d'odeur. 1 pas encore. Cette fois, la biche l'avait vue, c'était sûr. Mais elle continuait de déguster les feuilles croquantes. Biche blonde, est-ce que tu ne me connais pas? Demanda le grand lion. Si, répondit la biche, et elle continua à mâcher les grappes de fleurs. Sais-tu comment je m'appelle? Vous êtes le grand lion? Il s'approcha encore. Et tu n'essaies pas de fuir, biche blonde? Vous me rattraperiez.
Et tu n'as pas peur? Si, mais ce chèvrefeuille est bon et je veux en manger jusqu'à la dernière minute. Cette odeur écœurante te plaît? Ce n'est pas écœurant, grand lion, c'est sucré et vif, avec un goût de soleil et de vent. Le lion fronça la narine et regarda la biche blonde dans les yeux. Elle ne cligna pas des paupières comme il s'y attendait. Il s'approcha davantage et vit, dans les larges prunelles, un lion tout petit qui le regardait. C'était la première fois qu'il se penchait sur les yeux d'une biche. « Tu as un lion dans tes yeux, biche blonde, mais il est petit, il ne peut rien contre moi. » La biche garda ses yeux bien ouverts et elle tendit de ses dents délicates une branche de chèvrefeuille au lion. « Tu devrais y goûter, grand lion. » Sans répondre, il commença à mâchonner les feuilles tendres qui n'avaient pas pour lui le goût de soleil et de vent, mais qui lui semblaient fades et douces. Il accepta une autre branche qu'il se força à terminer. La nuit était venue et dans l'ombre il ne voyait plus qu'un reflet sur les fleurs, qu'une tache dorée dans les yeux de la biche. « Biche blonde, il faut rentrer. » La biche blonde inclina sa jolie tête, et le grand lion et la biche marchèrent l'un à côté de l'autre. À un moment, la biche s'arrêta. « Je suis presque arrivée, grand lion. Si tu allais plus loin, ma famille aurait peur. »« Iras-tu demain manger du chèvrefeuille ?»« J'y vais tous les soirs, » lui répondit la biche. Il la regarda partir. Elle était disparue depuis longtemps qu'il était encore là, à se souvenir de 2 yeux de biche où vivait un lion. Il secoua sa crinière. Il était en retard pour la chasse. Toutes les bêtes avaient rejoint leur abri, et à moins de se casser les dents sur un des crocodiles assoupis, il risquait fort de ne pas souper. Il découvrit avec stupeur que cela lui était égal. Il n'avait vraiment pas faim. Il chassa pourtant par habitude et s'empara de la gazelle qu'un tigre convoitait. Le tigre grogna et se recula quand il vit le grand lion se dresser. Le lion décidément n'avait pas faim et laissa la gazelle s'échapper. Elle tremblait, mais il avait cru voir dans ses yeux comme un reflet des yeux de la biche. Au lever du jour, il rentra dans sa tanière sans avoir rien pris d'autre qu'un peu d'eau claire. « J'ai toujours ce goût de chèvrefeuille. » Il dormit d'un sommeil agité. Plusieurs fois, il alla voir où en était le soleil dans le ciel. Ce jour ne finira jamais. Le soleil se décida à descendre et le lion retourna vers le buisson de chèvrefeuille. Il savait que la biche blonde y serait. Elle y était. Elle tremblait un peu. « Bonsoir, biche blonde. On dirait que tu as peur. »« Oui, grand lion. »« Et tu es venu quand même? »« Toi aussi, grand lion, on dirait que tu trembles un peu. »« Moi aussi, biche blonde, j'ai peur. » Ils mangèrent du chèvrefeuille. Le grand lion regarda dans les beaux yeux de la biche son image, et la biche découvrit dans le regard du lion une petite biche toute pareille à elle-même. Ils repartirent à la nuit tombée, et le grand lion raccompagna la biche blonde comme la veille. Cette nuit-là, il n'essaya même pas de chasser. Quand il rentra à l'aube dans sa tanière, il mâchonnait encore un brin de chèvrefeuille. Délicieuse odeur, pensa-t-il en s'endormant. Il dormit d'un sommeil léger, coupé de veille, embrumé. Dormait-il? Marchait-il à côté de la biche blonde? Elle était là, dès qu'il fermait les yeux, proche à la toucher. Et pendant des nuits et des nuits, pendant des jours et des jours, la même vie continua. Chaque soir, un grand lion, de plus en plus léger, rejoignait auprès du chèvrefeuille une biche blonde qui n'avait plus peur. Combien de temps cela dura-t-il? Personne ne le sait. Mais est-ce fini?
On chuchote encore dans la jungle que tous les soirs, depuis toujours, on peut voir, quand la nuit tombe, une biche blonde et un grand lion marchant sans fin dans le dernier rayon de soleil, dans le premier rayon de lune, seuls tous les deux, dans une Afrique qui n'est qu'à eux. Il n'y a plus que le vieux crocodile pour se souvenir que le grand lion, autrefois, était un chasseur. Mais les jeunes crocodiles disent qu'il ne sait pas ce qu'il dit. Cric-crac, l'histoire est dans le sac.